بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацалги яцалги, Аллагьас нилъер гьаб данделъи къабулаб данделъун гьабеги, нилъер мунагьал чуриялъе, нилъер икълималъего, росдаего, нилъер районалъего баракат рещтӀиялъе сабаблъун букӀаги. Аллагьас нилъее гьаб ихдалил лъагӀалил авалалда баракатаб, рахӀматаб, гьарзаяб цӀад кьеялъе, баракат кьеялъе сабаблъун букӀаги. Хириял диналъул вацал, Аллагьас аварагги витӀун, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъехъе исламияб дин щвезабун буго. Нилъеда кинабниги дуниялалъулги ахираталъулги пайда бугеб жоялъул малъичӀебги, зарал бугеб жоялъул нахъе чӀвачӀеб жоги тун гьечӀо. Гьанже гьев Аллагьас аварагасда абулеб буго, цинги дуца абейила, щвезабейила гьеб халкъалъухъе, жинца гӀадамалниги жиналниги жиндие лагълъиялъе, гӀибадаталъе гурони ричӀчӀила абун. Хадубцун, цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, баян гьабулеб буго гьеб лагълъи гьабиялдаса щиб мурад бугеяли, цинги аварагас абулеб буго: «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق». Дун Аллагьас витӀун вугила гӀадамазда гьоркьоб берцинал тӀабигӀатал тӀуразаризе, гӀадамазда гьоркьоб цинги гьуинлъи, вацлъи, жиндие зарал гьабурасе данде лъикӀлъи гьабизе малъизе, щибаб цинги гӀадамазда гьоркьоблъи цӀунун, берцинал тӀабигӀатал камил гьаризе витӀун вугила абун. Гьанже дов ХӀасан афандияс, къаддасаллагьу сиррагьу, МухӀаммад ГӀариф афандиясе хъвараб тӀехь буго, Талхисул МагӀарифилаги абун, гьеб тӀехьалда жаниб ХӀасан афандияс, къуддиса сирругьу, МухӀаммад ГӀарифасде васият гьарулел руго: «Я дир васила МухӀаммад ГӀариф, дица дуда васият гьабулила, киналниги гӀадамазулгун тӀабигӀат берцинлъи цӀунейила абун, гӀадамазулгун гьуинлъи, гьоркьолъи, ругьунлъи цӀунейила, дурго диналъул вацияцазда гьоркьобги, гӀагара-божараздаги, кьерилаздаги гьоркьобги, гьеб цӀакъ кӀудиялъун бугеб даражаялъул жо бугила абун». Гьанже гьенибго хъвалеб буго ХӀасан устарас, къаддасаллагьу сиррагьу, ИхӀяалда хъвалеб бугила имам Гъазалияс, тӀабигӀат лъикӀлъиялъул, гӀадамаздехун гьоркьолъи жувагъуязе лъаялъул хӀасил бугила гӀадамазда гьоркьов гьуинго вукӀин. Гьанже гӀадамазулгун данде ккунгутӀи, гьоркьоб ракӀхъублъи, цо зид бугони чиясул, гьеб жо бугила гъосул тӀабигӀат квешлъиялъул хӀасил. Гьединлъидалила, тӀабигӀат лъикӀлъиялъ гӀадамаздехун, диналъул вац-яцаздехун гьуинлъи, рокьахинлъи, рекъей тӀаде цӀалила. ТӀабигӀат квешлъиялъ, нилъерго тӀабигӀат квешлъиялъ бугила нилъер гӀадамазда гьоркьоб ццин бахъинги, гъозехун мугъ байги, нахъаса кӀалъайги, хӀусудги, гьеб жо тӀаде цӀалеб. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб тӀабигӀат берцинлъиялъул бицунаго, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бищун гӀемер гӀадамал алжаналде рачун, Аллагь разияб рокъоре рачунелъун бугеб жо, гьеб жо бугила Аллагьасда хӀинкъиги кинабниги гьабулелъул живго цохӀо вугеб бакӀалдаги гӀадамазда гъорлъги, цинги гьединго ва хӀуснул хулукъи, гӀадамаздехун тӀабигӀат берцинлъиялдалъун жувагъуй гьабиги. Усамат ибну Шурайк абулелъун вугев асхӀабас абулеб буго: «Я Бичасул аварагила, инсанасе кьураб бищун лъикӀаблъун бугеб нигӀмат щибила, Бичасул авараг?» Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бищун лъикӀаблъун бугеб нигӀмат инсанасе кьураб гьеб тӀабигӀат берцинлъи бугила гӀадамаздехунги, хӀайваназдехунги, цогидал жоялдалъунги. Гьанже аварагас цоги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго, бищун бакӀаб, лъикӀаб гӀамалал цӀалеб цӀадиралда лъолелъун бугеб жо дила, гьеб къиямасеб къоялъ тӀабигӀат берцинлъи бугила абун. Гьанже асхӀабзабаз Абу Гьурайратида абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ле, Абу Гьурайратила, дуца гӀадамаздехун тӀабигӀат лъикӀлъиялда тӀачӀи гьабейила», – абун. Гьебмехалъ Абу Гьурайраца гьикъулеб буго аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Я Бичасул авараг, гьеб тӀабигӀат лъикӀлъиго щиб жо кколеб? Щиб жо букӀунеб гьеб тӀабигӀат лъикӀлъийила?» – абун. Гьебмехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго: «تصل من قطعك», дургун гьоркьоблъи къотӀарав, гьоркьоблъи хвезабурав чиясулго дуца гьоркьоблъи хурхинабила, гъосда тӀаде гъоркье хьвадила, салам-калам гьабила, «وتعفو عمن ظلمك», дуда зулму гьабурав, цевеса нахъаса кӀалъарав, дуде хӀусуд гьабурав, дуде гъибат-бугьтан гьабурав чиясдаса мун тӀаса лъугьина, وتعطي من حرمك, мун махӀрум гьавуралъун вугев чиясе дуца кьезеги кьелила абун. Гьанже гьагъаб нилъеца пикри гьабеха, гьагъадин нилъее гьоркьоблъи къотӀарасдехун лъикӀлъи гьаби, хурхен гьаби, цинги нилъ махӀрум гьарурасде кьейи, нилъерго гьоркьоблъи къотӀарасде хурхен гьаби нилъехъа бажарулищали. Гьанже гьагъаб жо аварагасулъги, аварагасул ирс ккураллъун ругел, нух ккураллъун ругел чӀахӀиял чагӀазулъги камиллъун букӀунеб буго гьагъаб тӀабигӀат берцинлъийилан абураб жо. Жодое зарал гьабурасе данде лъикӀлъи гьаби, зулму гьабурав чиясда тӀаса лъугьин, цинги гьоркьоблъи къотӀарав чиясе жо кьейи. МухӀаммад ГӀариф афандиясда, къаддасаллагьу сиррагьу, ХӀасан устарас абулеб буго, МухӀаммад ГӀарифасдаги жиндирго вас МухӀаммад ХӀажиясдаги кӀиясдаго, нужеца нужеда гьурмат-къадр кьабурав чиясда данде жо нужеца кьабунани, нуж жиндир лъимал гурила абун. Нужеца пикри гьабе, цинги малъулев инсулги щиб даражаялъул чи эмен вукӀун вугевали. Дуда гьурмат-къадр кьабурав чиясда данде жо кьабунани, мун дир лъимер гуро, дир вас гуро. Абулеб буго МухӀаммад ГӀарифасда ХӀасан устарас. Нилъеца пикри гьабе гьанже нилъерго лъе гьагъаб цӀадиралда данде борцин нилъер гӀамал. Нилъеда нахъасан цо рагӀи пуланав чияс абун рагӀанани, валлагь, гьадав чи вухичӀунани, цӀабичӀунани, чӀвачӀунани, мун дир вас гуро, мун бихьинчи гуро абун нилъеца яхӀ гъолеб куц нилъерго лъималазда, гӀагара-божаразда. Дов ХӀасан устарас гьурмат-къадр кьабурав чиясда данде жо кьабунани, шаригӀаталда къисас босизе ихтиярги кьун букӀаго, мун жиндир вас гурила абулеб. МухӀаммад ГӀариф афандиясе, къаддасаллагьу сиррагьу, нилъеда гӀемер рагӀараб жо буго, ракӀалде щвей цӀилъиялъе бицунеб буго, доб хӀукуматги тӀаде бачӀараб, цинги гӀалимзабиги туснахъ гьарулел, цинги устарзабиги жанир тӀарулел заманаялда, ХӀасан устарги ккураб заманаялъ, цинги гъоб коммунистазул пропагандаялъ, цинги рухӀаниялилан абун цӀар лъолеб букӀаралъидал диниял гӀадамазда, дов ХӀасан устарасул цо дурцас рухӀаниявила абила хӀинкъун, ХӀасан дозул ясги нахъе йитӀун, цинги ячун йиго гьориса чӀужуха. Гьанже цо пуланаб къоялъ дов чиясе хӀажалъи ккараб мехалъ МухӀаммад ГӀарифас вацас вацасе гьабуларелъун бугеб кӀудияб лъикӀлъиги гьабун, гьадав чиясе лъикӀлъи гьабураб мехалъ, бакълъун вугев чиги, къаддасаллагьу сиррагьу, досул вац гӀадинав, досул тӀул гӀадинав, досда цадахъ вукӀунев чи вукӀаралъидал, я МухӀаммад ГӀариф, дуда кӀвараб кина, гьав цинги дуе гьагъадигӀан инжитаб, хӀалихьатаб гӀилла гьечӀого нужеда аскӀоб инжитлъи гьабурав чиясе лъикӀлъи гьабизейилан абураб мехалъ, МухӀаммад ГӀарифас абун буго, къаддасаллагьу сиррагьу, цоги кӀигоги бихьараб гӀайиб-жагъаллъи сабаблъун дица цере рукӀарал гьудулзаби рехун толарила абун. Цинги нилъеца пикри гьабе, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀумруялда жаниб, гьединго аварагасул ирс босарал, гьесул нух ккурал вализабазул гӀумруялда жаниб гьагъадинал мисалал цӀакъ гӀемерал руго. Долъие мисаллъун бачине бегьула, цо аварагасул гӀумруялдасаги бачина тӀабигӀат берцинлъиялъул, тӀаса гъоркье лъугьиналъул, цинги цо мисал. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Мадинаялда цинги вугеб заманаялъ аварагасда данде бо бакӀарулеб, цинги гьев аварагасда тӀаде Мадинаялде кӀанцӀизейилан абун, бакӀ-бакӀалдаса тухумал ракӀарулев вукӀун вуго цо ДугӀлъорилан абулевлъун вуго цо чи. Цинги гьагъаб жо Аллагьасул рахъалдасан лъазеги лъан, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьагъав чи вугев, гьагъав чияс боял ракӀарулел ракьалде довеги ун, жиндирго боги бачун босурабазул, цинги Аллагьасе гӀоло рухӀал ричулел гъалбацӀазул боялги рачун гьенир араб мехалъ, гьев аварагги асхӀабзабиги рачӀунел рукӀин лъан, гьел чагӀи риххун, рикьун мугӀрул щобазде ун руго элха. Гьел араб мехалъ, гьелги ун ратун, лъимал-руччабиги рокъор тун, киналго лъутун, бихьинавщинав ярагъ кодов кколев чи лъутун ватун, гьеб бакӀалда рикӀкӀадаб нухул манзил бугеб бакӀги букӀун, гьеб бакӀалда рещтӀун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, асхӀабзабиги рахъ-рахъалде рикьун, цо гъотӀода гъоркь рахӀат гьабизе, хвалченги гъотӀода бан, рахӀат гьабизе чӀарав аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вахчун вукӀараб куц буго гъов чи, живго цохӀо сверун чагӀи гьечӀого, авараг вихьараб мехалъ, хъващтӀан кӀанцӀун досул хвалченги босун цеве эхетулев вуго дов чи, дов ДугӀлъорилав чи аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьанже лъицайила мун жиндаса цӀунилев? Цеве аварагги вуго кодоб ярагъ гьечӀев, кодоккун хвалченгун гьавги вуго, тӀаде кӀанцӀизе, квер бакъизе аварагас вачӀине чиги гьечӀо, лъицайила мун жиндаса цӀунулев гьанже? Аварагас абулеб буго, дун БетӀергьанас цӀунулила дудаса. Гьаб жо абураб мехалъ, ЦӀунулев ватани ахӀила дурго БетӀергьанасдайила абун хвалчен хьвагӀизе лъугьарав, эхеде квер борхаралъун вугев гӀусурил, сородун жинда лъачӀого, цинги жиндихъ хвалчен бортулев вуго, цинги цо риваяталда буго, Жабраил малаикас кваркьер тӀамун бортизабунила гъовила абунха. Гьанже босулев вуго хъвачӀан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосухъа бортараб хвалчен. Гьанже абулеб буго, цинги хӀинкъун виххун гъов чиги, гъов дугӀсурил абулев чиги лъун, аварагас хвалчен кодоккун абулеб буго, мун лъицайилаха гьанже жиндаса цӀунулев. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьадин абидал, дов чияс абулеб буго, лъицаниги цӀунуларила жив дудаса. ЦӀунуларев ватани дун, дица мун тӀаса лъугьарав вуго живго босун хвалченгун тӀаде кӀанцӀун чӀвазехъин вукӀарав, жинде хвалчен хьвагӀулев вукӀаравлъун вугев капурчи, исламалда гьечӀев чиясе, гьагъабго хӀалалда жиндир квешаликье гъов ккараб мехалъ, тӀасаги лъугьун вилълъа, мун виччан тарав вуго, дуде гӀайиб чӀвай гьечӀо абун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьав чи виччан тараб мехалъ, аварагасул тӀаса лъугьинги гурхӀелги бихьараб мехалъ, рекӀелъе иманги тӀинкӀун, шагьадатги битӀун, исламалде вачӀун асхӀаб лъугьана гьав чиясул. Гьагъадинаб тӀаса лъугьин аварагасул гӀумруялда жаниб гӀемераб буго. Нилъеда лъала кидаго мавлидазда цӀалулеб, тарихалда бицунеб аварагасул гӀумруялда жаниб, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Маккаялъул агьлуялъ къурайшияз цинги жиндир ватӀаналда жив гьавурав эбел-инсул рокъов рахӀат гьечӀого аварагги асхӀабзабиги гьижра гьабизе ккаралъеги, гьесие гьижра гьабизегӀан цере гьарурал, гьесиеги асхӀабзабазеги гьарураб къварилъиги, гьев цинги чӀвазе, ахиралда гьев гьижра гьабизе къокъ вахъунеб мехалъ гьесда сверун кӀун, киналго къабаилазул цо-цо чиги вакӀарун гьев чӀвазе хӀадурлъун вукӀаралъеги. Гьанже Аллагьас гьениса нахъеги вачун, Аллагьас къуватги кьун, бажариги кьун, цинги Мадинаялда заманги бан, цӀидасан Макка бахъизе щвараб мехалъ, аварагас щиб абураб дол Маккаялъул агьлуялда? Аварагас жиндирго гуччалда, бажариялда рекъон къисасищ босараб гъодаса? Ялъуни аварагас щиб абураб? Аварагас абуна дозда, дица жакъа нужее щиб гьабилилан кколеб нужеда? Цинги доз абуна Маккаялъул агьлуялъ, мун лъикӀав вацги вуго, лъикӀав вацасул васги вуго, дудаса лъикӀаб гуреб жо, квешаб жоялде нижер хьул гьечӀо, мун нижеда гъорлъ вугеб мехалъго божарав, аминияв вукӀанилан абун. Гьеб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъозда абулеб буго, жакъа дица нужеда абила, Юсуф аварагас, гӀалайгьиссалам, жиндирго вацазда абуралъун бугеб жо, жиндир гъозда тӀад Мисриялъул гӀазизлъун живги лъугьарав, гъов киналго жинде хӀажалъараб къоялъ, гъозие жив Юсуф вукӀинги, чӀаго вукӀинги, ханлъун вахъун вукӀинги загьирлъараб къоялъ, Юсуфица жиндир вацазда абураб жо, жакъа нужеда гӀайиб чӀвай букӀунаро, Аллагь нужеда тӀаса лъугьаги, мунагьал чураги абун абураб жо абила абун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Маккаялъул агьлу тӀаса лъугьун тана. ХӀасан устарас, къаддасаллагьу сиррагьу, МухӀаммад ГӀарифасде абулеб буго, цинги лъикӀаб тӀабигӀатил абулеб жо, лъикӀаб тӀабигӀатил абулеб жо гӀицӀаб дуца диналъул вацасе зарал гьабунгутӀи гурила, гъосие квешлъи гьабунгутӀи гурила. Гьеб бугила, дуе зарал гьабураб мехалъ дуца зарал баччун сабру гьаби, дур гъосда тӀад квешел батараб мехалъ дуц мун гъосда тӀаса лъугьин. Цинги гьединал тӀабигӀатазде нилъ ахӀулеб жо буго, нилъеца балеб какги, кколеб кӀалги, бачунеб зикриги, салаватги гьеб жо. Гьеб буго, тӀоцебе истигъфар буго, зикр, мисал, шадалеб тӀарикъаталда малъулеб аврадазул хал гьабунани, истигъфар буго гьеб, цинги нилъер квешал тӀабигӀатаца нилъ рацӀцӀалъизе рукӀине, цинги нилъеца ракӀ Аллагьасда гьарун тӀаса лъугьайилан гьарун жаниса чури. Хадуб битӀулеб салават буго, аварагасул рехсей, авараг лъикӀал тӀабигӀатазул камилавлъидал вугев, аварагасул рехсеялдалъун рекӀелъ лъикӀал тӀабигӀат, аварагасул ругел илагьиял тӀабигӀатал жанир чӀейи. Хадуб гьаб бицун, хадуб рехсолеб гьаб ла илагьа иллаллагь абураб калима буго, тӀолго цинги квешал тӀабигӀатаздаса рацӀцӀадги гьарун, гьагъаб нилъер рекӀелъе бачӀараблъун ругел мухӀаммадиял илагьиял тӀабигӀатал рекӀелъ къарар гьалун жанир лъалъай гӀадинаб жо. Гьединлъидал цинги гьаб нилъеца ралеб какалъулги, кколеб кӀалалъулги, устарасухъе гьарулел аврадазулги хӀасил, гьеб аварагас абухъе, макаримул ахлакъал камил гьабирул руго. Гьединлъидал муфти кӀудияв чияс гӀемер абулеб рагӀараб жо буго, жиндица дила кӀиго чи дагӀбадулев вугонани, цинги тӀарикъаталда вугевги, тӀарикъаталда гьечӀевги. Жиндица дила гъов тӀарикъаталда вугев гӀайибавлъун гьавулила, щайгурелъул гъов тӀарикъаталда вугев чияс досда релълъун лъугьинчӀого тӀаса гъоркье лъугьун жанив вачине кколев вукӀана дов. Нилъ гӀемер киналго тӀарикъаталда руччаби руччидал, цинги нилъер цоцазда гьоркьоб бугеб ракӀхъублъиги, жахӀдаги, хӀусудги, гъибат-бугьтанги гьаб жо, цинги нахъаса цевеса бицунеб жоги, гьаб жо буго нилъер букӀине бегьулареб жо, тӀарикъаталъ нилъеда гъорлъа лъугӀизабизе кколеб жо. Цинги гьединлъидал Пикри гьабе, нилъеца гьанжеялъе 50 сона цебе, нилъеда гьоркьоб букӀунеб букӀинчӀеб гьадинаб цоцазехун ракӀхъублъиги, жахӀда-хӀусудги, гъибат-бугьтанги жо нилъер гьанже цӀикӀкӀун буго. Щай бугеб? 50-ги 60-ги сона цебе нилъ, нилъеда цоцазаса нахъаса кӀалъазе регӀун рукӀинчӀо мискинлъиялъ, ресукълъиялъ ккун, гьабулеб хӀалтӀиялъ ккун рукӀана. Жакъа нилъ ресалдаги рачӀараб, регӀизеги регӀараб мехалъ, нилъ регӀулев вуго, диналъул вац-яцал, какизе. Гьанже досул бугеб гьадинаб хъулухъ тӀалаб гьабизе, досуесехун хӀусуд гьабизе, малалдалъун гьадин хӀусуд гьабизе. Гьединлъидал Аллагьас нигӀмат кьураб мехалъ, нилъее боцӀиги, ресги, рахӀатги, жакъа гьадинаб рахӀат, цинги Адам аварагас заманалъ нахъе жакъа къо бачӀинегӀан киданиги букӀун гьечӀо тарихалда жаниб балагьараб мехалъ. Жакъа нилъее гьаб щвараб рахӀаталъухъ нилъер гьеб цоцазехун бугеб отношениеги, жахӀда-хӀусудги гьеб жо, гьаб рахӀаталъухъ шукру кколаро, шукру тун куфру ккола. Гьединлъидал нилъеца мажлисалъул байбихьудаги тавбуги цӀалана, цинги рачӀа нилъ Аллагьасе гӀоло, жакъа гьаб мажлисалдаса цониги пайда букӀине кколелъидал, цинги цоцазда тӀаса гъоркьеги лъугьине, нилъер гьоркьорлъи хваралъунги чагӀазул квералги росине, яц-вацал рукӀа, гӀагара-божа рукӀа, гьудул-гьалмагъзаби рукӀа, гьагъада тӀаса гъоркьеги лъугьун, цинги Аллагьасе гӀололъун аварагасул суннатги цӀунун, цинги гьагъав авараг Абу Гьурайрат асхӀабасда аварагас малъухъе, тӀабигӀат, берцинаб тӀабигӀат, дуца дургун гьоркьорлъи къотӀарав чиясулгун бухьен гьаби буго, дуда зулму гьабурав чиясда мун тӀаса лъугьин вуго, мун махӀрум гьавурав чиясда дуца жо кьей бугилан абураб хӀадисалда гӀамал гьабизе, ният гьабизе. Аллагьас тавфикъ гьабеги, лъикӀал тӀабигӀатал кквезеги, квешал тӀабигӀатал тезеги. Аллагьасдалъун гьарун гурого, гьедин тавфикъ гьабегийилан абун нилъ кидаго гьарулел рукӀине ккола, цинги гьарун гурого, нилъего нафсалдалъун нилъехъа щиб жо бажаруларелъидал, аварагасул хӀадисалда буго, дугӀаялда: «اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين». Аллагь, БетӀергьан, дуца ниж нижерго нафсазе тӀамун тоге бер къапулегӀан заманаялъ, дуца ниж нижерго нафсазе тӀамун танани, дуца ниж квешлъиялде гӀагарги гьарула, лъикӀлъиялдаса рикӀкӀадги гьарулел абун. Аллагь БетӀергьанас нилъ цинги гьаб мажлисги Аллагьас нилъер къабул гьабеги, гьаб мажлисги къабул гьабун, гьалъул хӀурматалъе гӀоло нилъер цинги тӀабигӀаталги лъикӀлъизе, гӀамалги лъикӀлъизе, гӀибадаталъе, тӀагӀаталъе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеялъе сабаблъун гьаб ккезабеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.